IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos sa panagyaman na tiinbinglan ni Mr. Josh Rafael Fagaragan, Junior Governor 2023, kanapan nakabagi iti agtutubo diti probinsya karagiti narway a programa kana aktibidad ti Gobierno Probinsial a nakatutok iti sektor ti agtutubo. Inbatan ni Fagaragan na may sayso na testamento no kasano ang nagbali ti kinatao wenno panagbiag na agapo karagiti programa ang maiwaywaya diti probinsya para kadakwada nga agtutubo. Gito nga ilawlawag na manipod iti dati sa Anamon uni di Junior High School nagbali ni suna na public speaker iti nag Senior High School gapo iti tulong ti programa nga inuwaya ti Ilocos Norte Youth Development Office. Malaksid iti daytoy maragsagan pa ni Fagaragan na tapno adora iti kakadwan na nga scholar iti probinsya kan makita na no kasano nga nakatulong daytoy kadakwada. Oportunidad tapno agadal oportunidad para maka-learn kami ti kabaro nga skills to have new capacities or capabilities. Siya apo ket nagapuak iti may sa pamilya nga tagabado kang amin tas nagbasa nak ti batak apo sipud pay di elementarya ket di makelak idi nga madimasasao di makelak idi nga medyo low-key lang kas lang haan na uni masasao kadano class recitation ket haan na uni nga agsungsungbat kas di apo. Tatani di senior high school ada iti programa iti gobyerno tayo nga via Ilocos Norte Youth Development Office iti programa da nga or caravan da nga linggo ng kabataang sirip o tiko namin nga links. Dito yung nga programa apo ket ado dagiti competition nga ipapaayda iti padaming agtutubo kas lang kuma iti debate competition. Deti pa nag-junior officials mi apo nga parte iti panagadal mi no kasano iti parliamentary sessions or parliamentary procedure no kasano nga obrayan iti nga nasaya at apo. Kabayatan namang namnaman ni Fagaragan nga agtultuloy ti suporta ti Gobierno Probinsyal karag iti agtutubo tapno ad-ado pa iti mabenepisyaran manipod karag itoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.